Ajde Maleš! Maleš! Нека измързнаш. Нека ме, замързнаем ръцете. Ajde, isтрих си ти. Нека ще отмързна. Нека го стига си бъдем. Браво! Браво! Погледни, малко сме ситни. Ajde Maleš! Molim. Джеро те превари, бе. Само ако изгуби! Дома да не ми додите! От Търник ве чекаме. Дома да не ми додите! Ке ме скъцам! Я види се, Тонка! Теле синдиката ще кречи мама. Държаване съм парията. Вали се. Ajde, Brega! Ajde! Ajde, ajde, bravo! Ajde! Idemo! Ima! Na blisko, na blisko, na blisko. Arra, arra!
Ajde Goja! Bravo Goja! Ajde, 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 sam! Ile, ne tako ostro, Ile! Ne! Gage, викни го от Саци, Саци! Могеле си замалиш ти тук. Ќе доа после ако поведете, ако не, не. Он да поведе, още нещо съм си. Да, може ме натепате. Тук сме повече. Ей! Сам падна, сам. Те са били там. Aj bare veli naš. Отваряй, бе, шокира да го е, баш една врата си назад. Браво Гоja! Тук е башка му. Иле, по-полека, Иле! Браво Гоja! Ajde sad. Seci! Шокирай, бе, отваряй, бе. Браво! Браво! Отваряй. Браво! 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 Браво, браво, браво! Браво, айде. Браво! Ajde! Ajde! Плечи! Плечи, кучко! Остро, брат, напред. Ajde, остро. Браво! Браво!
Иде от си! Idemo, bre! Idemo! О, ти Беро nema моли да доведете. Станувай, станувай, станувай! Pupaj, pupaj, pupaj! Даниеле. Браво! Е, Ей, нека да ти, ей. Sad si na всеки гол имаш пиво, отровен си одиш пет. На всеко гол сега ти ще ви направим. Ajde, ajde, ajde! Хайде, Реснат! Ederski ocenio se ljub prenavlji. Иде! Ajde, Maleš! Ubitne što! Velika zna gdje kada doje. Gdje je čovek? Ajde, Maleš! Сине, малеш, дека има пил, после се върнеш на той, бах ти момичката. Ajde, Maleš, pomožu samo pomeleš. Ajde, Gige, rešimo. Върни я, върни я! Втора, втора! Ajde, neki oči govne si zavade. Opet. Ajde sad u gol. Ajde be. A, bravo. ej. Konke be. Опе! Samo vikite! Знаеш какво беше? Да даш весело цяла вечер. Ajde, ajde, ajde! Otvaraj! Širi, širi! Širi! Bravo! Bravo! Bravo ja! Arno! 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 Filip, Filip, ajde! Brani! Šutiraj! Bravo ja! Naša! Rusija!
Иле не запине ток, Иле. Не варкай. Иле не варке. Иле, полека не варкай. Иле се договори бе нещо тераса. Айде, брат, остро. Не се повреди. Разговор. Манго! Го! Манго! Касо! Касо! Стай си, я чучка. Нареди ли? Нека е ваша, бе, нема що. Ай, ваша. Я кой е тебе? Ти ме викавам, ама Няма враща. трябва да помещаваме сезонника, трябва да го спада холдни. Трябва да... Много ми падна така, между път. Я така изкара, нали? Иле не варки, Иле. После това ще го видях с нощи и мисля дека тя изкарам тук. Подходили ли се? Не. Ама като видях, мисля дека тя изкарам перфекция. Подат се поят от десетка. Не ме се броя, разбираш, ако това е. Я и ти може да си кажа, бе, тя не може да направим Няма. Я на Робърт викам, защо не вземем, айде да вземем ситото, се направим, шахтим се. Само нека е контра. Например, да имаш този викат и две помни. Не е битно, ще викат, знаеш какво работи и паличник? Този месец знаеш какво работи? Ние този месец краем за кирията. Ние трябва да викат да работим за кирията. После 3 викенда. Айде. Гол! Оу! Шутире! Шутире, бе, дайте гол, бе! Мале! Мале статива, да. Айде, готови са! Ага, готови са, няма това. Не трябва да се не ги лажи. Шутираме нека ти дойде това. Щета, бе. Да влезеш, че беше да. Тази каверичката, нека като го беше имало това се Мене ме е страх от бройки. Бройките не знам да ги изгреша. Има 9 бройки. 9 бройки са прати 1-0. Това не ме е страх. Не ме е страх. Не, я греших шифрите после. По седмица. Това пиво 13. Я ги измислих. Браво! Айде, бре! Яви се, Коруб! Гомане!
Korup! Korup! Javi se! Bravo, Sudija, vrska nema da treba pičkata mata. Javi se Toni, kaži u Bugin. Sudija! Дай му žrtve, daj mu žrtve. Daj mu žrtve. Bravo, majstore! Bravo! Ej, majstore! Majstore! Da ti znam i da će gledati ga majstor. Šutiraj! Ajde! Šutiraj! Ajde! Ne znaj! Mama ti treba dupla! Koja minuta je? Minuta? 25. 21. počneš i 20. Raka! Ja mislim koliki je trap. Šutiraj! Семки и доле си! Imam vipo za karti istišao. Šutiraj, ne vraćaj! Aj. 0-0 e buve eba. Šutiraj! Će beta. Odozimljivo li? Ne biva teka. Naš položaj na levo. Kave, Rolbe, kave da promašiš to važno. Kave. Što sad? Pa da. Ajde, bravo, znači, ajde, možeš ti. Stani. Kako Nave? Nave! To je drugo što su gledali gazi. Ajde, više. A u temu nudic. Mosta mu kota. Dobro igramo sad za sad. Dobro igramo sad za sad. Ovdje vidite koji bi prijatelj Tarantino. Koji bi prijatelj Tarantino.
Браво! Доста подавай. Палме! Браво! A rezervna nema, ajma. Dosta, ajde sve. Čedo, 0-0. Svaki ima od 0-2. Bravo! Da go evo. Bravo! Ne vraćaj, šuti ove! Trči me! Bravo. Preći mene! Druga nema. Toliko neki pozicija, toliko futbola, pozicija toliko. To treba pogledati. Publika kino se uvijek ima skala. Na derbi utak. Toliko mi treba sila. Ajde, Kresla! Ajde, Bravo! Se sempre prove, be! Traven perdon be! Aha, traven deko ne. A tam sad.
Crven, ej! Nema crveni, zaboravili. Това е най-стария, що те ще се ходи. Помнеш? Брат му, маленки. Не, брат. Не е това. Не, бе, старие. Не мога да разбера кой дали е това старие. Не, това не построите. Това е платен войник. Ajde mu, ajde. Аха, мисля. Яго. Браво, дечко. Изби! Старто тръгна. Но и вече не повече от тия там. Но вече да, футболерите може да станат. Ние мисляме, че не настури. Абе, си. Шутирай! Айде, шутирай! Защо пъта да го ева? Аута го е. Фаул си е, че. Айде, Гоя! Айде, пъта, айде! Лево! Нема шо, бе. Абе, не вращай шутири напред. Здравейме, Бела. Гол! Лапе! Да се кара, па гледай. Вика, мъчи, Илия Фана мъчи се. Илия Фана мъчи се. Яко, бе. Точно, да. Нищо ти, айде, нищо ти, нищо. Айде, Иво, ти ги слави са! Пращай се, бе! Иване, за топката, Иване! Векам за топката! Лево, бе, лево, лево. Браво! Ритай! Браво! Ритай, силе! Браво, царе! Айде да се баве, бе! Бръсо, да не гледа да го ева. Няма шо, отвори да го ева. Всеки да го ева. Силе, не лъж! Лажеш! Едни от цаци не се знаят. Върни, няма шо. Кълпазан. Бояне, не бе, Бояне, Александъре, бе, мислете, бе! Не пребавя, машинка да пребавя. Все така, браво. Браво! Браво, браво! Иване, напред, Иване! Що е, бе, цаве суди? Що е, бе, суди, бе, цаве? Цаве звъзка. Судия! Наша, Арно, Арно. Не наша.
Na sebe, bravo, Arno. Znaš su kada gojeva dekira tamo. Tete kaj idemo da se duši. Ajde Rubić, razbudi! Ajde Rubić! Drži Rubić! A ti ne znaš kako ne iskre. Korup! Mesti se i da! Prodadelja. Korup, treba mesti! Mango! Nema! Ajde izbi! Ajde sad. Gdje? Bravo! Ajde, care! Bravo! Sudija, da si kupiš kokoški! Ave, prošutajte se malo, nema problema. Ajde koja? Lele! Rami! Vai gore! Bravo! Da neko različno. Bravo! Ajde, Messi, da ti se napraviš kolo da gojeva. Bravo! Dobro, ne Kostić! Kostić! Izbi! Ne na gol! Male. Ajde prega! Zdravo Koki! Osvetio si se! Gol! Ubi gol! Ubi gol! Male su prelazili. Bravo, care! Ajde, Maleš! Dalje!
Назад, невой натам. Шутирай! О! Фал на трибините! О! Чиката ми малко смета с капата тогава. Договорена е, договорена. Вие можете да влизате. Можете ли си признаете? Кай Кладене у втором полувреме. Абе не се вращай, оди бе! Върна се. Не варкай! Браво! Браво! Че биде. Што бива? Шут! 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 Мале како шути. Браво за шут. Не лъжи ли те това, бе? Време ли прва лига тебе? Тук одеме да гледаме. Немаше го добре, он беше. Обръчеше. Това беше да панджи да се бъде, Отбори малко да го ева. на колена. Ние не се сещаме, знаем. По учебниците. По учебниците. Малей. Издри се да видят а не игра. Издри се да Коруп! Айде, Коруп! Не я брат. Защо за тия ръкавици да спита човече? Абе, седи, айде бе! Реши се! Шо бе, не ме се бай! Шо не ме се бай! Не ме се бай! Натали си чорапа! Само по гол, моля, не бойте, баща му е тук. Гол! Штире бе, остро бе, айде! О. Що падна бе цапа? Jaja, bе, deki! Караме, пиво ти Пепло, чува голмано.
Skroz do tebe! Gore neki. Lekni odmori! Samo da dade maleš gol jedan. Ne može. Maleš da dade gol i odmah dobro. Nemojte po golmana, nemojte. Vrni se me! Sudija! Nema uga! Sudija, pička ti mata! Dobar dan, došli. Pao me! Poleži, bratu! Абе, стани им мокра трава. Асло! Дай му чудо, дай му. Ево те! Нищо му бе! Što bi ide sa smičkата? Нищо му бе! Абе, важи се це! Шарос! Не варкай, докторе! Не варкай! Ne markaj! Poleka! Poleka! Светена, светена. Само да мириш. Не му давай да пиеме 30 дена. Остай го некамо. Хайде, сликай го ме. Шутире остай, братаје. Šutiraj me! Goja, vikni me! Goja, vikni malo! Ajde, brat, zasupaj ove na neki... Nemaš ove iščekaj. Zabere kavičite, brat. Ejte ga. Ja nisam poredni da go jeba. Bravo, bravo. Bravo. Penal sudi. Abe, goja se su tame! Slave kartome. Pravirome. Doktore, protači se. Nekako, doktore, ostaj go.